Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu. Abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin, wa qala radiyallahu anhu. Wa ammal hasadu, kita nyambung kitab Bidayatul Hidayah yang membahas tentang ummahatul khaba'ith, ibu daripada segala penyakit hati, yang ada tiga macam. Yang pertama adalah hasad. Wa huwa mutasya'ibun minasy syuhhi, fa innal bakhila walladzi yabkhalu bima fi yadihi ala ghairihi, wasyahihu huwalladzi yabkhalu bi ni'matillahi ta'ala wa hiya fi khazaini qudratihi ta'ala la fi khazainihi ala ibadillahi ta'ala, fasyuhhuhu a'zamu. Bermula sebab orang itu jadi bersifat hasad, timbulnya hasad di dalam hati. Ada hasad di dalam hati. Itu terlahir daripada syuhhun bahasa Arabnya. Fa innal bakhila, karena sesungguhnya arti dari orang bakhil sifatnya ya bukhul. Huwalladzi yabkhalu bima fi yadihi ala ghairihi, yaitu dia kada hakun mengeluarkan apa yang di tangannya untuk orang lain. Itu ngarannya bakhil. Inya beisi duit sejuta, kada hakun mengeluarakan 50.000 misalnya. Nah, orang yang kada hakun ini mengeluarkan duit tadi yang ada di tangannya, namanya bakhil. Wasyahiha huwalladzi yabkhalu bi ni'matillahi ta'ala wa hiya fi khazaini qudratih. Adapun syuhhun tadi, yaitu urang ini kada hakun nikmat Allah Ta'ala yang ada di dalam genggaman Allah Ta'ala itu gugur ke urang lain. Ini bangat pada hasad. Kalau bakhil, bakhil. Kalau bakhil itu, aku bisi duit sejuta, aku indah membari lawan ikam, duit-duit aku, harta-harta aku. Lalu aku kada hakun menjulung lawan ikam karena engken. Nah, ini ngarannya engken. Adapun syuhhun itu mungkin di atas serakah. Ya, serakah lah. Yaitu inya ini kada hakun bahwasanya nang di dalam genggaman Tuhan tu gugur ke lain, gugurnya ke inya aja. Ada bakhil tadi di tangan inya rezeki itu, ada nang syuhhun tadi di dalam genggaman Allah yang inya handak kada hakun ke lain, gugurnya ke wadah inya. Nah, ini sebab jadi hasad. Indah nikmat itu gugur ke lain. Indah anugerah itu gugur ke lain. Kada hakun. Nang ngaran sugih tu kada hakun dijulung ke lain, hakunnya kada inya aja. Yang ngaran umpamanya anu pujian itu ke wadah inya aja, indah banarnya bila ke lain. Nah, bilanya ada sifat kada hakun urang lain dapat nikmat dan inya aja yang harusnya dapat nikmat, dari sifat itulah terlahir hasad. Artinya, amun kita senang aja urang mendapat nikmat, baik sama-sama kita dapat, orang dapat, atau lebih dari itu, biar orang nyaman, Yang penting urang nyaman, biar ja sorang pamanya sakit, insya Allah sifat hasad kadada di dalam hati. Insya Allah bah, sifat hasad kadada dalam hatinya. Jadi melihat urang kawin asa dikerokot bidawang. Nah itu indah banar urang tu kawin. Inya tu pang inya nang harus kawin. Melihat urang dapat umpamanya sugih, indah banar, sedih banar. Kahandaknya inya tu pang nang sugih. Nah, sifat inilah yang kemudian melahirkan hasad. Apa itu hasad? Ialah handak banar nikmat nang di tangan urang itu hilang. Ampih dan habis. Nang jadi timbul hasad, menginginkan nikmat di tangan urang itu hilang. Nang jadi timbul hasad, menginginkan nikmat di tangan urang itu habis, karena inya kada rela nikmat itu gugur ke situ, tapi gugur. Inya kada handak nikmat itu dikayah urang. Datang nikmat tu ke kayah urang, timbullah hasad. Hasad ialah menginginkan nikmat yang di tangan urang tadi hilang. Menginginkan anugerah nang di tangan urang tadi habis. Nah, siapa kepingin nikmat yang di tangan orang itu hilang, habis, inya ja nang ampun nikmat, itulah hasad. Sebab menjadi ingin menghilangkan ni kenapa? Minasyuhhi, yaitu satu sifat kada rela. Kada rela urang dapat nikmat. Masya Allah, kalau sifat nang kaini ni di luar logika banget. Datang di mana yo? Handak inya aja nang sugih. Pasti ada nang lain jua nang sugih. Datang di mana yo inya aja nang bungas? Pasti ada lagi nang lain nang bungas jua. Datang di mana yo inya aja nang bisi duit menyeraput? Pasti urang lain ada jua duit menyeraput. Datang di mana yo inya aja nang pembanyaknya bisi kaplingan tanah? Maka tanah dibagi rata oleh Allah Ta'ala, ni bisi, ni bisi, ni bisi, ni bisi. Artinya, orang yang kada ridha, kada senang hatinya melihat urang nyaman, ini sakit hati tarus baumuran. Kada pernah bahagia hidupnya. Kada pernah. Nah, supaya hati tenang dan bahagia, jangan bersifat syuhun ini. Apa nang sebaliknya? Setidak-tidaknya, bila kita nyaman, urang kayapa jua supaya nyaman. Bila kita makan nasi, urang supaya makan nasi jua kayapa. Bila kita makan daging, kayapa supaya urang makan daging jua. Paling kada kita makan, urang makan. Sampai pulang akhlak paling tinggi, biar sorang belapar, asal urang makan. Biar sorang kada sing duitan, asal urang beduit. Insya Allah di dalam hati orang sakit jua pun. Maka bila ada hasad, kada masuk surga. Kada bisa. Di dunia aja sedih, sakit hati. Bah melihat tuan guru kawin pulang, asa dikerokot dinosaurus. Bah melihat anu nih, ketua nih misalnya jadi ketua pulang, uma nang ngaran inya siup. Inya handaknya kada rela nang ngaran sidin nih jadi ketua. Inya handak inya pang nang ini nang jadi nang kurus karing nitu. Menyambat aja tah. Nang tuha lapuk nitu jar. Nang panggaringan nitu jar. Sudah nyata urang memilih, kayapa? Kada kawa diapa-apai. Dan inya mendoakan banar, "Ya Allah, mudahan mati ketuanya." Inya mengharap nikmat nang pangkat ketua tu hilang. Inya kada ridha orang dapat pangkat, inya aja. Sebab itu kalau orang dapat pangkat, dia menginginkan pangkat itu hilang daripada orang. Dia tidak ingin orang dipuji. Yang dia ingin, inya aja nang dipuji. Pang ada urang lain nang dipuji, nang ngaran inya nah, "Ya Allah, mudahan hilang pujian." Bisa jua dihapaknya urang itu, bisa jua dihinanya urang itu, bisa jua diungkainya aib urang itu, yang membuat Urang kada mamuji-muji lagi. Apa sumbernya? Hasad. Apa sumber hasad? Kada nyaman malihat urang nyaman. Masyirik banar. Oh, masyirik banar. Ya kah? Sirik banar melihat urang berumah gonol, kada rela. Mai sakit banar hati manusia kaya ini. Karena kada lawas ada motor di rumah urang itu, uma kada karuan guring. Kada rela tadi pang. Loka bila melihat urang kena nukar kendaraan hanyar, kada rela tu pang. Inya jadi urang ini mahual Allah yang menjulung di dalam genggaman Allah ke urang lain. Si A mehirii lawan si B. Allah menjulung kepada si B, si A sangit sama Allah, berarti tahual lawan Allah Ta'ala. Modelnya kaya ini nah, Tuhan, kada salah julung lah pian Tuhan. Kada ja Tuhan. Pikirakan lu Tuhan aja. Ha? Sawat mintu inya wani bapender, hasad itu kaya itu hakikatnya. Nah, mudah-mudahan anak-anak kita nang berapa ikung jangan hasad. Nya bisa kadang-kadang inya ja nang handak diperhatikan, maulah. Anak belima, handak inya ja nang diperhatikan, abah kada kawa pang, anak abah belima, lima ikung. Ya Allah, kada kawa pang. Sama aja bila tukarakan baju, tukarakan jua berataannya lah. Nah, inya kada hakun urang lain itu dapat perhatian abah. Dingsanak tuha ne kada hakun ading diperhatikan abah, itu dulu asal. Lalu manakala abah memperhatikan ading, lalu timbul hasad, yaitu menginginkan supaya abah tadi ampih memperhatikan ading, hilang perhatian abah lawan ading, itu hasad. Menginginkan hilang perhatian dari orang lain. Nabi Yusuf tuh sama, inya kada hakun dingsanaknya tuh Yusuf nang diperhatiakan. Pas abah sidin memperhatikan Nabi Yusuf, lalu ai lagi timbul hasad, menginginkan kaya apa supaya abah ni kada lagi memperhatikan lawan Nabi Yusuf. Behimat menggoda abah kada sanggup, akhirnya Yusuf nang dijauhkan daripada keluarga. Diapai rencana dibunuh. Akhirnya sampai dibuat dalam apa, kolam, wadah banyu. Cuma nang ngaran sidin panjang umur. Urang hasad Tuhan nang mengalahakan, nang dihasati Tuhan nang memenangakan. Nah. Wal hasudu huwa alladhi yashuqqu alaihi in'amullah min khazaini qudrati ala ilmin aw malin aw mahabbatin bi qulubin nasi aw haddin minal hududi. Orang hasad itu inya rasa dikerokot bidawang hatinya. Kala Allah memberi nikmat ke urang lain, itu hasad. Asalnya tadi inya kada hakun urang lain dapat nikmat, pang datang nikmat tu ke urang lain, lalu asa dikerokot dinosaurus saya lagi. Misalnya nang dijulung Tuhan ilmin, urang tu alim, inya alim jua, tapi kanapa jadi ilmu tak ka situ, malah pulang urang banyak menciumi tangan. Bila sidin datang ciumi urang tangan, ada inya sudah menyurung mintu disintak urang. Au malin, atau bausaha, kenapa urang sabalah ni payu, sorang kada sing payuan. Inya handak inya aja nang payu, urang lain jangan payu. Pokoknya urang lain ni jangan ada nang payunya, inya aja nang payu. Behimat inya mikirakan supaya inya aja nang payu. Pang Tuhan menjulung ke higa payunya, lalu ai noh asa dikorokot dinosaurus hati. Ya nang lalu tu bilang hapus menyambati mahapak, begaduhan tuyul kalau jar. Besimbur banyu saku jar. Bisa saku urang ni jar bedukun-dukunan saku jar. Han semenyaan saku. Artinya kira-kira berataan. Inya hajatnya kada kabul. Au mahabbatin fi qulubin nas. Kenapa urang tu banyak diketujui padahal muhanya kada rata? Ada inya ni muha pasaran jua. Kanapa jadi kada diketujui urang? Imbahnya urang lain, kenapa urang tu katuju lawan urang nang itu? Oh, mendengaran inya sakit banar hati. Kada ridha tu pang Tuhan maarahakan kasih sayang ke situ. Nang inya tu handak ka udah inya. Berarti inya ni menyalahakan Tuhan memberi ilmu, menyalahakan Tuhan memberi harta, menyalahakan Tuhan memberi cinta kepada orang lain. Inya jinya ka udah inya berataan. Au haddin minal hudud, atau keinginan-keinginan yang orang lain dapat, inya kada. Hatta sampai akhirnya orang hasad, innahu la yuhibbu zawalaha. Inya nang ngaran bila nikmat tu hilang dari orang lain itu, inya beselamatan. Himung. Oh, jak orang Banjar napa? Hapus. Itu orang hasad tak? Hapus itu aja. Wa illam yahsul lahu bidzalika syai'un min tilkan ni'mah. Sekalipun nang hilang nikmat tadi, inya kada dapat, kada apa-apa. Yang penting urang ampihan dapat nikmat. Uma nang ngaran inya ai. Imung mana tu pang? Halah. Urang naik jabatan asa dikerokot bidawang. Kenapa gerang yo? Satu kesebelasan main bola. Urangnya besebelas, jadi pang kesebelasan, jakanya 12, 12-an. Bila seikung memasukakan, satu tim kan yang menang. Beapa behirian? Ya kalau penyerang tengah, penyerang pinggir, penyerang apa lagi? Maju, maka back begana aja. Yalah, umpat jua menyerang lah. Tugasnya dasar jaga di belakang. Kalau pina bola bebalik ke belakang, tendangan balasan, masukakan. Di muka gawang betiga berabut, padahal kawan sama kawan. Jadi gawang tu merokok aja lagi nah aja. Ya kada masuk jua. Kenapa gerang? Berabut. Nang ini handak manyipak, nini handak manyipak, nini handak manyipak. Pang beimbai tasipak batis kawan. Bolanya pang lapas. Ditendangnya oleh gawang, bapijim aja gawang menendang, manyabalah. Masuk lah pulang, maka masuknya beri baputar itu, sut. Jakanya seikung ja pang menyipak selamat. Masuk, nang masuk siapa? Kesebelasan tadi pang. Pang kawan, wah. Maka mintu lah, jaka kadundam bari itu kada harapan jua. Nah, kanapa? Iriannya. Pokoknya ketek ke kawan, kawan mendang, pang kop kop tak, patah tiang gawang. Lapas mengkop bola lapas. Iya. Kita ini satu kesebelasan. Iya kan? Yayasan masjid satu kesebelasan, pokoknya bilanya Masigit Raya ni bagus, semenyaan dipuji urang. Bila Masigit Raya ni kada bagus, semenyaan disambati urang. Siapapun yang tampil, betugas masing-masing. Tukang berasihi sampah begawi di sampah. Tukang berasihi lampu begawi di lampu. Tukang berasihi napa? Masigit begawi di masigit. Nah, ada ketua, tukang aturakan, tukang periksaakan, tukang cek. Ada bendahara, tahu julung duit aja. Bila ada duit masuk dicatat, duit keluar dicatat. Ada sekretaris, tukang tulis saja. Ada ketua, tukang tanda tangan itu pang izin keluar. Ada nang di bawah begawian. Mbah tu pang munnya berhasil pang semenyaan. Bila gagal pang semenyaan. Unda bingung jua nyo jar, nang itu tarus nyo jar, nang diketujui urang. Unda sudah jua balampah jar. Nah, 3 hari 3 malam unda kada sing makanan, malah siup unda jar. Barang siapa yang menginginkan nikmat itu hilang dari orang lain, hatinya senang ketika nikmat itu hilang dari orang lain, maka ada hasad di dalam hatinya. Fahadza muntahal khubus, maka sesungguhnya satu, kada handak Tuhan menjulung ke orang lain. Bila Tuhan menjulung ke orang lain, sangitnya tahual Tuhan sudah. Dan inya menyuruh lawan Tuhan, "Tuhan, Pian menjulung ke sana, cabut. Stop. Bahkan hilangkan. Ini adalah sangat amat jahat hati seseorang itu. Pertama, Tuhan dihualnya, kedua, Tuhan disuruhnya untuk mencabut kembali barian yang ke orang itu. Artinya tahual Tuhan. Falidzalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasad yakulul hasanat kama takulun narul hataba." Dari karena itu, saking jahatnya ini hasad, karena tahual dengan Allah, seluruh kebaikan yang pernah digawinya, karena ada hasad di dalam hati, hilang segala kebaikan itu. Urang tahual Tuhan. Hah? Nyamanlah tahual Tuhan. Tuhan padahalnya salah. Aku nih lawan ketua misalnya, saruan betiga nih. Ya Allah, kenapa sidin ini nang diciumi urang tangan? Aku nih babulang sudah. Bagamis sudah. Batu pulang besurban, ada sidin beselawar panjang aja. Baju gin tangan handap aja. Hah? Bakupiah gin kada sidin, tapi sidin jurang. Ada aku nih nyurung, kada ada aja, jurang. Jurang. Mintu jua sidin ini, jurang. Tapi mah sidin jurang. Sampai hingus tepalit. Aku mah melihat ini, ah, bungulnya aja kok. Kada handak nih sidin nih dicium urang, kada handak. Handaknya tuh aku dicium. Lalu aku, nyawa tahulah. Nyawa tuh tecium nang luput. Nah, hiri, hiri. Nyambati sidin. Jadi, jar nang urang nang mencium tadi, asa nyaman mencium tangan sidin, jar. Nah, dibela pulang oleh nang mencium. Timbul bemamai, nini umpat jua. Urang hasad jua misalnya. Misal nih, misal. Aku hasad dah lah, dia hasad pulang. Mahiri sidin. Nyawa tahulah. Nyawa salah cium. Nang kada bisi berkat nih tuh. Sini nyawa kisah. Ini nah rekamannya ada nah. Oh, ma. Hah. Berhasillah kami berdua? Tidak akan. Tuhan yang menolong. Kenapa? Allah menolong urang nang dihasati. Nang mahasati pang, al-hasud la yasud. Orang hiri kada pernah menang. Wah, sok hari bebulang sidin. Begamis sidin. Bejubah, beselendang, datang. Urang gila jurang. Hah? Selamat. Kira tadi tuan guru dipuji disanjung urang, arah urang gila padahal urang. Artinya kada pernah menang. Ada urang alim, urang nang diketuju urang, batilanjang gin sidin dicium urang tangan sidin. Ada nang urang gila ni bebulang, begamis. Aja. Jangan menggaduhi hasad. Jangan begaduhan hasad. Jadi bilanya kawa tuh ada makanan, ah, pian aja. Ah, pian, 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 pian. Oh, sama-sama, jangan rami kayak itu akhlaknya kada. Punda. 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 Jadi jangan higa, nda buati racunnya. Iri banar. Wal hasudu huwal mu'adzab alladzi la yurham. Orang yang hasad, pertama inya kalah. Apa nikmat gugur ke urang lain? Kedua, hajatnya kada kabul, inya menyuruh Tuhan, cabut Tuhan. Ndah ya Tuhan. Cabut kada Tuhannya, peleng nih aja Tuhan. Huwal mu'adzab. Ini orang yang sebenarnya tersiksa. Sudah Tuhan kada membari lawan inya, inya menyuruh Tuhan mencabut, Tuhan kada meherani, kaya apa hatinya itu? Sakit. Alladzi la yurhamu, yang sakit hatinya tadi kadada rahmat di dalamnya. Kadada yang memperhatikan inya, kadada nang menyayanginya. Nya ada jua urang dapat bala, dapat musibah, tapi di dalamnya rahmat. Itu kan ngarannya bala membawa nikmat. Ada urang hasad ini, sedihnya, sakit hatinya malah jadi siksa. Wala yazalu fi azabin daim fid dunya. Dan orang ini kalau dipandang-pandang, bilang belawasan hidup, selama hasad masih digaduhnya, kadada tenang dalam hidupnya. Apa melihat urang nang ini nyaman sedih, nini lapas nitu pulang. Ada urang nyaman sakit hati pulang, nini lapas nitu pulang. Jadi babila tenangnya inya kada pernah tenang. Nah, mudah-mudahan, mudah-mudahan jadi hidup bakakalah ni nyaman. Nah, nyaman banar. Fa innad dunya la takhlu qattu min khalqin katsirin min aqranihi wa ma'arifihi mimman an'amallahu 'alaihim bi'ilmin aw malin aw jahin. Karena di alam semesta ini kita itu banyak kehidupan, kawan, orang-orang yang kita kenal dan orang nang kada kita kenal. Mereka itu dapat harta, dapat ilmu. Mun kita pahirian, sedih ai tarus. Sakit ai hati tarus. Mudahan-mudahan guru lawan guru, ya lah, pedagang lawan pedagang. Nah. Apa lagi? Tukang beca lawan tukang beca, ya lah. Bini lawan bini. Bini ampat. Nang sikung maharap laki tu lawan sorang aja belukut. Ada nang sikung pulang baharap lawan sorang aja belukut. Nah, amunnya kadada hasad, nang jar sikung situ gin ja. Ada nang sikung pulang situ gin ja. Uma asa surga laki bisi kaya itu. Jadi jar nang sikung situ gin pian ja. Nyaman banar lalakian bisi kaya itu. Ada ni kada, imbahnya ka situ. Han. Ngalih jua lah. Munnya ada hasad lagi di hati, datang di mana? Hanyar laki handak manyabalah. Mana pagat ja. Mana pagat. Bini tuha sadis banar. Aret tarus di tangan nah. Kada wani, kada wani habis ai. Kada wani. Cubaannya manyabalah, mana pagat ja. Uma, lihai mana sako manatak. Han, kada wani, anak laki urang dasar kada wani. Takutan. Ya jar ulun kisah nih. Ini sidin ampun kisah. Di surga aja kada wani lawan bini tuha. Langit pertama, masuk ke surga nang pertama, mau bidadarinya menyerakut, jadi jar malaikat naik lagi kedua. Naik kedua, wah tutui pulang bidadari nang di situ, nyaman banar, lebih nyaman dari nang surga pertama. Sampai ketujuh, mulai di anam itu sudah naik lagi jar malaikat, pokoknya di atas nyaman lagi. Bujur jar nang masuk surga tadi, sekali masuk ke pintu tujuh, mbah melihat, tok jar menutup. Turun, kanapa jar malaikat? Ada bini tuha di situ jar. Ada bini tuha. Kada wani. Allahu Akbar. Bebinian wahini lah lima, lalakian sikung. Nah, mudah-mudahan aja pang. Nang nyata dulu bedingsanakan jangan behirian. Lalakian dua bagian dapat warisan, binian sebagian, kada boleh mehiri. Kaitu am sudah. Iya lah kok. Bujur kada? Lalakian ini jadi dua bagian, paling kada secara logika inya nang maongkosi, kena abah meninggal nang maongkosi mama tu inya nang bakawajiban. Jadi pang inya tu dua bagian. Ada babinian ni kada wajib maongkosi kuitan. Jadi pang inya sebagian aja. Mama garing paling kada nang wajib lakian ini nang manggaduh kuitan. Ada nang babinian ni mananya kada wajib, apalagi inya belaki, inya manggaduh lakinya nang wajib. Kada lapas dah, kuitannya lapas, nang lain lapas, laki ni am sudah. Nah, jadi pang inya dapat sebagian aja. Ada nang lalakian ini biar kawin sekalipun mama garing, inya wajib mikirakan. Wajibnya mikirakan ongkos nang mama garing nih, munnya ada duitnya. Nah, hiri bebinian mausul bagi rata aja ya. Nah, bebinian nih maka kajal-kajal datang ke tuan guru pulang betakun, "Guru, Ulun ni guru ai, adalah hukumnya nang bagi rata. Nah, gurunya ni guguruan pulang. Ada aja nang guguruan ada. Bagi rata, samaakan aja. Bibinian lawan lakian sama, kanya mau pang. Lakian taharat. Inya nang bacari, inya nang maongkosi, inya nang manggaduh. Nah, kacuali aku dapat 2 juta, adingku dapat bebinian sejuta, kan aku dua bagian, adingku sebagian misalnya nih. Mati abah misalnya, ading dapat sejuta, aku 2 juta, maras aku, ubarinya matus. Sama kada? Aku sejuta setengah, inya sejuta setengah. Aku nang handak. Jangan nang bebinian ni gurunum-gurunum. Bagi rata pang. Bagi rata pang. Was kada. Jadi lakian, indah. Hak inya beindah ni duit 2 juta ampun inya. Aturannya mun handak setelah waris, binian sejuta, lakian 2 juta, nang ngomong tu lakian. Nah, jadi jar lakian kita maras lawan ading-ading kita binian, kayapa kita? Bababagi aja sudah lawan ading bebinian ni, kasian inya. Ah, inya dapat sejuta, aku 2 juta, nah aku menyumbang matus. Jadi sama sejuta matus seorang. Tapi nang bapandir ni babinian, jangan umpat, lalakian haja. Nah, dahanu babinian ni kada terima. Inya mau pang unda nang manggaduh uma jar. Lalakian mana tahu, pulang jua nih. Behihirian. Kan jadi mudahan aja pang lah pejabat lawan pejabat behirian. Apalagi nih parak pilkada nih. Kan pilnya aja sudah kada. Jaka pil sakit kapala kah? Pil sakit parut nih pilkada. Kada bangaran pilnya. Nah, sikung calon, sikung calon, sikung calon. Pokoknya siapakah nang jadi semenyaan sagan Banjar. Mulai gubernurnya, wali kotanya, apalagi di bawah wali kota. Camat, di bawah camat apa? Lurah, di bawah lurah apa? RW lah, bawah RW, bawah RT. Bini sidin. Artinya apa? Ah, udah satu kesebelasan. Siapakah, siapakah dukung. Pokoknya siapa nang calon, siapapun nang dipilih Tuhan berarti harus bertanggung jawab. Habis ai. Pian umpat mana guru jar? Ah, kenapa aku dibabawai? Aku kada umpat siapa-siapa, ikam tahu soranganan. Bila aku dipadahkan urang umpat ini, umpat itu, kada bujur, dustainya. Dustainya. Guru ini umpat aras ya. Aku umpat bendera kematian aja nyaman. Ya Allah, nang tulisannya nang inna lillah wa inna ilaihi rajiun tuh. Wala adzabul akhirah, maka azab tadi ila mauti. Wala adzabul akhirah asyaddu wa akbar. Nah, di akhirat sakit lagi pada nang ada di dunia ni, orang nang hiri, orang nang hasad. Ya Allah. Jadi bini-bini tuha ne lah nang pertama, bilanya ikam kada hakun mengawinakan laki, sudah ai, jangan diijini. Ulun yang ai kada rela, ulun kada senang, ulun kada mampu. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bila pian kawin lagi, ulun mati. Ujar nang laki, aku tadi kan bapander handak menambahi. Amun ikam cagarnya kada tahan, apalagi sampai ka mati, berarti kada menambahi aku. Ujar nang bini, kenapa gerang? Aku tadi kan ngomong manambahi, jar ikam, ah, maijini ai ikam. Cuma punahakan ulun, amun cagar bapupunahan, berarti saikung ja aku nih. Kukawini nang ini, saikung ja. Anda baik manggaduh ikam. Nyata ku tahu sifat ikam. Engken banar. Nyata ku tahu kalakuan ikam. Daripada ku manggaduh nang hanyar nang kada tahu kisah manakib sejarahnya nene. Busi anak jin. Ujar nang bini, oh iya kah jar. Kada, ulun kada terima, pokok ulun kada tahan. Ulun kada senang. Nah, sudah jar nang laki, kada memaksa jua, jangan menangis kaya itu pang. Oh, jar nang laki nih. An, lakian ai. Bini kada hakunnya ni kakarasi. Ni kada. Masah ka parang. Lawas pang parang ni kada baguna jar. Hah? Sian bini. Nyaman jua pang lah mun sudah nang kadada hasat nang itu, jar sikung situ ja jar, jar sikung situ ja. Ya nang laki akhirnya guring di tatangah ta. Bingung laki. Mudahan aja pang dunia ni kadada nang hasatnya, khususnya Banjarmasin ni. Nyaman. Sama-sama aja kita melihat urang nyaman himung, melihat urang dapat nikmat himung, umpat beselamatan, umpat beramian. Rami ja kada papa, karena kita ini satu kesebelasan. Secara pandirnya nih, sudah ulun padahakan Jumahat tadi, bahwa sesungguhnya kalau harta turun ke Banjarmasin, maka nang nampak adalah tatap kesugihan Allah Ta'ala. Kalau misalnya ilmu turun ke Banjarmasin, maka nampak syariat Allah jua yang nyata. Tidak ada yang punya hak untuk menyatakan dirinya, menampai-nampaikan dirinya, karena nang nampak hanya kisah tentang Allah Ta'ala. Apabila di Banjarmasin kita betatai bakawan, dibari kawan tadi duit 500 triliun, kita kada dibari, nang nampak itu kesugihan Allah Ta'ala. Yang kada dibari merasa yang sugih adalah Allah, yang dibari pun merasa yang sugih adalah Allah. Jadi nang ditampaiakan tu Allah, bukan yang kada dibari, bukan yang dibari. Yang kada dibari dan yang dibari sama-sama kadada kisah. Yang nampak dan nyata kisah kesugihan Allah Ta'ala. Kalau semua menampaikan kesugihan Allah Ta'ala, maka gunakanlah kesugihan Allah Ta'ala untuk Allah Ta'ala. Apa dan diri? Aku kada dibari duit 500 triliun, ikam dibari 500 triliun, kada jua menang ikam lawan aku, kada jua aku kalah lawan ikam. Kita tetap seumuran kalah lawan Allah Ta'ala. Bisa kes tenang diri. Ayo. Jadi mudah-mudahan itu jadi obat, jadi penangkal hasad di awak kita. Hah? Nang hebat siapa? Allah. Nang berkuasa siapa? Allah. Aku jadi misalnya apa, rakyat urang lain jadi pejabat misalnya, umpat aku bersaing nih, kalah aku johirnya, menang urang itu, kadada nang kalah, kadada nang menang, nang kuasa tu satu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nang hebat tu Allah. Nang alim mang, aku menuntut, aku kada dibari ilmu, urang lain dibari ilmu, aku dibari ilmu, ni dibari ilmu, ni ini nang dihormati banar, aku kada. Semenyaan menunjukkan kisah Allah yang satu. Aku kalah, ini kalah. Aku kada menang, ini kada menang. Seumuran setiap waktu dan saat. Jadi kita nang dibari ilmu, tapi kada dihormati urang, nang kawan dibari ilmu, dihormati urang, dua-duanya sama punya hati. Yang alim hanya Allah. Yang berhak untuk dipuji hanya Allah. Nang bedua ni kada berhak menampilkan diri, kada berhak menampaiakan diri. Mudahan, mudahan. بل لا يصل العبد إلى حقيقة الإيمان ما لم يحب لسائر المسلمين ما يحب لنفسه. Allahu Akbar. Bahkan tidak sampai seseorang hamba kepada iman yang sempurna kecuali dia senang kalau orang lain mendapat nikmat sebagaimana inya senang inya mendapat nikmat. Inya tu bilanya handak sempurna iman, inya himung melihat urang nyaman, itu nang bujur harat iman tuh. Nah, melihat urang dapat nikmat himung banar, sebagaimana inya mendapat nikmat pun himung. Maaf, ini sekedar contoh. Aku dibari duit oleh Allah Ta'ala, sidin bedua ni kada, atau sidin nang bedua ni dibari nikmat, aku kada. Maka saat aku dibari nikmat, senang hatiku. Kenapa jadi senang? Karena aku melihat kesugihan orang. Saat aku tadi melihat pulang nang bedua ini dapat nikmat, aku kada, aku pun senang karena aku bisa jua masih melihat kesugihan orang. Sebagaimana nikmat itu gugur ke sini, aku melihat kesugihan orang, sebagaimana juga nikmat itu kegugur ke aku, aku pun melihat kesugihan orang. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang ketika gugur nikmat ke orang lain seperti dia senang gugur nikmat ke wadah dirinya. Kenapa? Karena tujuannya satu, yaitu ingin melihat kesugihan orang. Dia senang Allah memperhatikan dirinya, dia senang Allah memperhatikan orang lain. Karena tujuannya hidup hanya satu, melihat Allah memperhatikan. Yang penting selama Allah itu masih dalam pandangannya, baik gugur ke wadah inya atau ke wadah orang lain, tidak ada beda. Yang penting Allah nampak di matanya. Allah selalu diingatnya. La yu'minu ahadukum. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang kalau nikmat gugur ke orang lain seperti nikmat itu gugur ke wadahnya. Ikam nang mangaji Nur Muhammad aja sudah telah gugur ke urang lain nikmat ya ke Nur Muhammad jua, gugur ke sorang nikmat ya gugur ke Nur Muhammad jua. Maka kadada perbedaan. Yang kita pandang, yang kita beda-bedakan, gugur ke diri kita, iya Nur Muhammad jua nang sugih. Gugur ke urang lain, iya Nur Muhammad jua nang sugih. Mun handak malihat Nur Muhammad sugih, pasti himung, pasti gembira. Karena pelem kesugihan Nur Muhammad diputar di hadapan kita. Baik gugur ke kita atau gugur ke urang lain, maka wajar iman itu jadi sempurna. Wajar iman itu jadi luar biasa. Tapi bila aku mendapat akan kesugihan, himung hatiku karena aku merasa sugih. Ketika orang lain dapat nikmat, sedih hatiku karena aku miskin. Orang lain nang kuanggap sugih, berarti aku memandang diriku nang sugih. Karena aku memandang diriku nang sugih, kada handak aku miskin. Urang miskin tetap selamanya dikayah kita, dikayah siapapun, nang sugih dikayah urang. Ini yang beriman sempurna. Mudahan. Mudahan, mudahan. Ya Allah. Bejualan tetap. Jangan jua kada bejualan. Dampih dah bejualan begini, yang sugih urang jua jar. Apa gunanya nih bejualan lagi mun nang sugih urang jua? Kada, kada. Kita tetap berusaha, alhamdulillah mun dapat. Kada dapat pang alhamdulillah, karena kesugihan orang nampak mungkin dikayah orang lain, mungkin di situ, mungkin di situ, mungkin di situ. Selama Allah dan Rasul, kata Sayyidina Abu Bakar, masih ada, buat apa hidup bersedih? Kelihatan aja kesugihan orang, perhatian orang ada aja. Amunnya kada dibari Tuhan jua kita rejeki, kada dibagi Rasulullah jua rejeki, kada apa-apa. Yang penting sidin tetap di hati memperhatiakan kita. Buat apa sedih? Kada perlu menangis, kada perlu bersedih, senyum terus. Ai sidin kada membari jar, jadi sedih ai. Ada tuh rahasianya, ada tuh hikmatnya. Tapi sidin tetap sugih, sidin tetap perhatian. Rahman Rahim kada pernah hilang dari sifat sidin. Rasulullah berakhlak seperti akhlak Allah, Rahman Rahim kada hilang jua dari hati sidin. Nah, kenapa ulun kada dapat jar? Berarti sidin kada memperhatikan. Iya, hiri penyebabnya. Kenapa garang handak lawan seorang aja kah diperhatikan, urang kada kah? Urang diperhatikan sudah kita yakin dasar Ar-Rahman Ar-Rahim, dasar kasih dan sayang. Bal yanbaghi an yusahimal muslimin fis sarra'i wad dharra. Bahkan seyogianya inya nang baiman ini handaklah bersama selalu dengan orang Islam. Ketika sedih sama, ketika senang sama, ketika kawan sedih kita senang, bagilah kesenang-senangan itu. Kenapa? Karena kita ingin Rasulullah dan Allah itu nampak di sekitar kita. Sudah selesai. Itu aja tujuan hidup kita. Mudahan, mudahan. Jangan handak menimbulakan diri. Kalau mau menimbulakan diri, itu nang mau besaing. Itu nang mau hasad. Itu nang mau sakit hati. Mun menimbulakan urang yang wajar untuk ditimbulakan, ya apa nang dihirii? Urang ni timbul balawasan. Urang ni timbul salawasan. Nah, Isya sudah. Insya Allah, karena kebetulan malam Jumat 5 Rajab, Jumat akan datang, ulun berniat handak maadakan haul di sini, artinya tetap acara seperti biasa, tahlil, karena kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita pun dapat syafaat, dapat berkah.